Ndopillái mba'eve legalete Ignacio. No, ha'éko la mejor por arroyo. Hola, Jorge. Jorge. Mba'éiko la pene ñe'ẽngatuete che. Nde gusta oĩ pe Nde gusta upéva rei, vai. Amaña pende hína upéva la ajesolicita. Yo voy a ver este live todos los días y ya te digo que... No, parece, parece una serie nomás ya porque le hace ya 5 días ya porque me llevó Laurina. No, Película y te la venís a hacer. Lo Ah, invitamos a Jorge, Aropando embe'u embe'u ore Jorge la experiencia. Sí. La experiencia. Se, se, uy, no la experiencia. Embe'u ore, embe'u ore seguido. No, ha, mba'éicha digo, che la experiencia peteĩ kuñakarai de 60 años chemongaia'ymi, ha upéva nada más. Ha mba'e, mba'e, mba'éicha, ha upéicha nembo'e hína, mba'éicha nembo'e ha'e la, porque nde inexperto, ha la umi umi edad ko ha'e he'ipaite nde japo che péa, japo che amóa, péicha he'ipa nde. 14 años che areko ha de 60 años areko ha ña, ñakyrã sa'i mba'éicha tio chemonguaru che. Sí, la umi umi edad ñande akuvoi. Eh, sí, umi umi edad ha así que upéva la primer primer ahasa va'ekue, upéva la ndopyta ndojeía che akã'i. Ha ndaipóri pio la imitãmie ra'e. No, pero Pedro, ya sabemos que está enamorado de Jorge. A la punto ¿Eh? Eremi La la punto G. punto G. La punto G, la punto G, no sé como todo hombre, pero a mí garganta profunda, pero bien profunda. Péa la ogustaba chupe. Ha ndéiko Péa ehejáta che la la che kuña, ndéiko ehejáta la kuña ¿Eh? ojapo nde la beso negro. Mba'e? Ehejáta la kuña ojapo nde la beso negro. Beso negro va. Eh. No, ha upévango nde depende la kuña mba'etekóva, diferente páype nde peime. Nde Pero gustárõ la che kuña. nde la kuña odependére, nde ehejáta la kuña, nde, nde gusto, nde ehejáta la kuña ojapo nde la beso negro. No, no, ndahejái che upéva. Mba'ére. ¿Eh? Mba'ére. Por, por, nde gustárõ nde upéva pe cosa. Pero La mba'éicha aikuaa la ijepoka nandegustaiha, Mba'éicha epilleta mba'éicha la aikuaa, ndegustáva. mba'éicha aikuaa ¿Eh? la nandegustaiha la ndejapói tio. No, ajapo, ajapo mo'ãma pero ndachegustái. Ha ndéiko oikuaáma la beso negro. Pero nde provái ningo. Eh? No, Beso negro umi ko ndaha'éi aproba. nde revípe, beso negro ngo oipyte nde upépe, nde, nde kupepegua. No, ndaha'éi, ave, nembohe, oabri ndive nde vipicha'i ha ikũme oheréi ndehegui. Ha upéva la No, beso hace negro. falta, la upeichaite voi, marã ko la oabríta voi. Ha na, Pero ha en la realidad, ha yo te nandegustái. aplico como, yo te aplico como tiene que ser. Pero nandegustái piko. No, péa ko kambúnte arã nde revíre. No hace Opincelánte falta onde, que te haga opincelánte tanto. onde. No, Pero esa pe Marã ikũ ko la apýa, pe, oabríta voi. No. pe ikũ, ikũ apya'íta esa pe ipo'ikuete. Upévape ne ipicha ijuguetépe, iju, ijuetépe, upévape ohere'i nde he'i esa. Pero ndegustá o nandegustái, ejapóma No, ndejapói. no, nda, no ndachegustái. Aja, ojapóma cherehe, pero ndachegustái. No me siento bien con así. Embojy katu. Dale. Ne incomoda, ne incomoda. Eh, che San como. Ya Oye, mi estaban otro. pidiendo abajo, verde, verde. Verde, verde, paite. Doña Oye, mi Bárbara. otro. Hola, Juanma. Uno Juan, Juanma. dos Juan, ¿Qué tal? tres. Hola, ¿qué tal? Ehendúiko la ore conversación hína. Sí. Mba'e opina? Ah, mba'eve, tranquilo pa. ¿Eh? Mba'e también. ¿Qué opinan? ¿Qué opina? Mboy año, Ah. mboy año pende la eperdón de virginidad. Mboy año me perdón de virginidad. Ah, alrededor de 13 años. Ha mba'éicha la eperdón de virginidad, mba'éicha hápe. Ah, en vivo. Juan, No, ani etĩti. Ani etĩti, Juan. No. ¿Qué? Sí, en vivo. Voy a En vivo, salir no. porque se despertó mi mareado, eh. ¿Esas de quiénes son? Paraguayas pues son. Puede ser. Paraguaya, ndépa ma hína taporandumíne peteĩ cosa. A mí no, joma. Anive pejupi la petĩrõ, ha ndapeikuaáirõ la peiperéta, anive pejupi. Si no van a saber qué preguntar, mejor no suban. Exactamente. Ahora solicito y le voy a alzar. Ahora solicito y le voy a alzar. Pejupi ko'ág̃a la pejupíta. Ko'ág̃a pereko la pene oportunidad. Eh, usurpadora. ¿Cuál sería tu fantasía sexual? Una. Che areko peteĩ fantasía irrárova. Pero vos sabés que fantasía nañakumplí hína opytánte upépe. No, ha upépe ko opyta porque ko'ag̃aite peko nakumplí. Ha eremi ore. Ndeikuaa la oñantoja che irraro, upévare a veces apensa ha'eha psicólogo-pe mba'e. Che oĩ veces aja aporo'u hína ha adesea la che la che ndive oporo'úva hína oma'ẽ che rehe ha che aporo'u ótrondi. Upéva la ne fantasía. Pero upévango heta oipota, Ursu. Upévango heta che hetáma che ahendu. Che, por ejemplo, oñe'ẽ che hikuái a veces ha peteĩ una vez ofrece che he'i che opaga hag̃ua che la che aporo'u hag̃ua la ichíkandi ha la iména omaña. Ha ótro katu che amaña hag̃ua la ha'e oporo'u aja la ichíkandi. Pero upévango Sí, heta chéko oipota. oje'éma ahí, pero ndajapóiva, pero chéko ajapose la che chendie oĩandi. Nde eporo'use ha omaña nderehe o nde eporo'use ótrondi ha ótro toma nde ména omaña nderehe? Che upéa. Ah, y vos tu fantasía sexual, Dayana? Okañýma. Amalisia Dayana pe ñambo'ejýta iñotĩetereíngo. Posiblemente. Okañýma. Amalisia Dayana pe ñambo'ejýta iñotĩetereíngo. Posiblemente. Iñotĩetereíngo Dayana. Eh, Dayana, eikã WhatsApp ha eguejy, eguejy. Eguejy ha jupi jey. Embo'ejy chupe, Marco. Eikã WhatsApp ha eguejy. Espérate. Asolicitamíta patito, ajeietereíma osolicita che. Ha upéi ndahupimi che ko Nac he'íva ko'ápe. Nac ehupimi chupe. He'i lo que pasa es que ustedes todo lo que preguntan nos tiene que gustar. No, nosotros escuchamos, solamente opinamos. Claro. Maite, maite ko la Nat. Dame hína Nac he'i, lo que pasa con ustedes es que lo que preguntan no tiene que gustar y si le decimos que no es raro. Por ejemplo, el chico que Ah, estaba me dijo Nacho. que no le gustó y ya. Lau, ¿cuántos años tienes? Curiosidad, 27. Nacho ya subió. Hola, Nacho, Patito. Nacho. Hola. Obvio.